Elsa Castro, Eric and Jessel Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Christian and Caislin Gozum, Claire and Ramir Rembulat, Joseph Santiago, Lutgarde and Enrique Jimeno, Ando and Josie Giao, Lucito and Betty Danganan, Ligaya Dirit, Francis Gilbert Mahia, Avelina Salonga, Jonathan and Kristen Salonga, Jericho Stephen Salonga, Gigante and the Bo family, Genaro Guanlao, Roy and Rona Angeles, Deng and Puring Lapus, Bubuy and Concon Sikat, Jonel, Tess and Ken Nulud, Pontanos family, Jocelyn Romero, Fidela Guanlao, Jeffrey and Mercy Sason, Jake and Diane Sason, Carmina and Jensen David, Emelita and Carmelino Manila, Crystal Micaela Manila, Jenny Caminilla and Clark Jacob David, Shian, Carlen and Luan Dizon, Santiago family, Pasencia Sanchez, Eileen Manialak, Randolph Sanchez, Danganan and Tenyoso family, Andrew Maninang, Roel and Katrina Diwa, Cecil and Jeff Pineda, Aurea Kayanan, Beth, Bay and June David, Joe, Santiago and Nerio Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Manuel Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela and Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Deutsch, Joel and Han Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Arlene Nelson and Randy David, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Vernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa and Leonora David, Feliciano Tubia, Oscar David, Giao family, Jam Lebria, Alfred Jr., Alicia, John Alfred, April, Aliana, Ani Kakayanan, Angela Minabes, Bong and Hasmin Minabes, Jeffrey and Mercy Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, Adolfo Garcia, Sikat and Almario family, Arlene, Nelson and Randy David, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Cheryl Regala, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Fidela Guanlao, Jeffrey and Mercy Sason, Jake and Diane Zazon, Pablo and Reynalda Giao, Constantine Bless and Christopher Apimuar, Richard Paulo, Ray and Ricardo Giao, Monri and Marijo Marquez. Para king makasubaling kayaduanan di Jonalyn Kayanan, Edgardo Gasa, Danganan and Teñosa family, John Paulo, Edgar, Joan, Ralph Malcolm David, Caris Dinhochan, Melchor and Josepina Flores, Maria Teresa Arroyo, Dominga Castro, Giao and David family, Agnes, Marcelino, Faith, Celine and Lian Marcel Sumang, Cataleya, Archie, Alan, Celi, and Marcelino Pineda, Peping Bituin, Claire Cassandra and Mary Chloe Mahia, Tristan Dabu, Braulio and Abreta Manlutak, Daniel David, Victor Velasco, Nardo Velasco, Cos Gadi, Annie Bichel Santiago, George and Marilyn Hinco, Bernard and Richie Rivera, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Ralph, Hazel, John Romel, April, Rodenel, Carlota, Raymar, Mariel, Laika Manlutak, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Abner Eugene Gozum, Boyet, Rigzen and Roderick David, Vivian Lapira, Agnes David, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, BM Tonton Torres, Maria Aurora Yuzon, Eduardo and Rosaria Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Natan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Conrado Bisda, Betty Ong, Johnson Paul and Jean Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Chicharing, Willie and Irene Castro, Christian and Jezalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Minerva Concepcion, Shermaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Mark Henner and Jerry May Paharit, Michelle Han Paarit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron and Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Primitivo Ponce, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Chutles, Lito and Marita Paule, Neil, Arlene and Perdy Nuki, Lita Manarang, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Nel Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary, Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Aaron Remedios Venus, Derek Chris and Liza Pineda. Para king malagwang kapaldanan da ri Paquito Kayanan, Lutgarda Naku, Richard Paulo, Mylene Pamintuan, Carolina, Edna Policarpio, Maria, Moises, Maria, Dorita Panguttalan, Rodel Magcalas, Janet Dimabuyu, Susan Pamintuan, Elizabeth Miranda, Rosalie Bautista, Cynthia Santiago, Kenneth Coghill, Edgar Lacanlale, John Kerwin Dizon, Ramoncito Reyes, Ruperto Pontanos Jr., Prince Gerson Punsalan, Angel Eleno, Demetria, Raymundo Sunglao, Remio Gosum Sr., Miniela Bria Danganan, Sammy Soriano, Rosario Mendoza, Sian Carlo Bautista, Gabriel Ragonesi, Araceli Valerio, Lucina Taruk, Ernesto Mendoza, Epipania Liangco, Melchor Reynaldo, Jaime, John John and Clarice David, Joe Tantenco, Raul Mañalac, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Nerita and Hermie Cangco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Lorenzo Alipio, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Araceli Valerio, Lides Flores, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Diporcio and Anastasia Magsino, Richard and Gilbert Cuenco, Feliciana Germain Fancher, Lucia Flores, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Teresa Pacatcatin, Aida Misa, Romeo Cruz, Jose Castro, Proculo Reves, Alberto Roque, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kembao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Licky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante, Ezekiel David, Rayana and Marjerel Harris. Para king kapayapan ding kaladua, Chito, Perfecto, Elena, Orlando, Eduardo, Mercedes, Royce, Julian, Fidela, Angel, Eleno, Demetria, Jose, Michael, Tim, Consolacion, Sergio, Patricio, Toring Mendoza, Filomeno Mardinio, Ludivina, Ray, Elvira, Brigada, Jaime Sr., Antonio, Jaime Jr., Pedro, Pasensia, Luz, Mariano, Roland, Teresita, Eric, Pascual, Catalina, Ricardo, Salvador, Maria, Fernando, Josefa, Alfredo, Jimmy, Danilo, Eufrosina, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Pablo, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan Villanueva, Salvador, Salvacion, Enrique, Jonathan, Teresa, Arcadio, Alfonso, Rosa, Rosalinda, Dolores, Napoleon, Avery, Christian, Euprasia, Roberto Senior, Consolacion, Priscilla, Virginia, Roberto, Jacinto Senior and Junior, Loreto, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Ronnie, Jose, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Jarvin, Renato, Vicente, Virginia, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Oretopstein, Juan, Dominga, Tarcisio, Prince, Noah, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Arsenio, Maria, Benedicto, Angel, Veronica, Miguel, Pasensia, Cora, Nuring, Corazon, Jerry, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Catalina, Milagros, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Marciano, Macario, Philip, Vincent, Paul, Christian, Felipe, Euloio, Macario, Emerenciana, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Romeo, Eduardo, Elena, Normita, Sabina, Dencio, Margarita, Lita, Francisco, Jonathan, Pacifico, Benita, Jerry, Onofre, David Junior, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Charmaine, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Nico, Damasa, Cosme, Carmelita, Marcelina, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose, Apolonia, Paquito, Herminia, Crisanto, Paula, Jeffrey, Fernando, Jenaline, Roberto, Trinidad, Juana, Pedro, Rogelio, Regina, Edelia, Duna, Romeo, Baby Clark, Juliana, Fernando, Carmen, Kiyashi, Jesus, Antonio, Alfredo, Ruben, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ermi, Mirna, Pablo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Homer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Pacifico, Marcela, Jade, Felisa, Roman, Susan, Mercedes, Marcus, Vicente, Elijah, Bonifacio, Dionisia, Alfonso, Francisco, Pacifico, Marcela, Jade, Felisa, Roman, Susan, Mercedes, Marcos, Vicenta, Elijah, Bonifacio, Dionisia, Alfonso, Francisco, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Aurelia, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Christina, Robert, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Clarita, Domingo, Almario, Anacleta, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medala, Hamilcar, Renato, Rosauro, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Godofredo, Alejandra, Aji, Eleanor, Ofelia, Roel, Pablo, Josefina, Purificacion, Angelo de Vera, Francisco, Francisca, Romulo Senior, Guillermo, Rosario, Onofre, Natividad, Victor Flores Senior, Mary Jane Salalila, Ramonito, Orlando, Martiniano, Maria, Carlos, Ricardo, Felix, Maureen, Nica, Josefina, Ruben, Rico, Renren, Rosalina, Villamor, Lolita, David, Priscilla, Carmelino, Victor, Ana, Aurea, Lito, Orly, Josefina, Mico, Amado, Avelina, Norma, Norma Ros, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Lalakad tamu pu. Indu alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun tamu arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan tamu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami at kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na nita, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo, e mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan ming matas a dangalan, mikasala kami karing kekeng kapatad, lepastanganan da ka, mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, Aduan ming pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu, malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak, uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan, paminsan-minsan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninumang darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu sa pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa, maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti, makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong magingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili ming sarili mi, lalam ning mantu ning mapanluwalu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan, ya nasa. Panalangin para karing pibalebale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibalebale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya, king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la antimo nung makananung ing lugud nang Kristo king banal a kapulungan. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da, king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la at igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngan masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ning kapayapan ing kekaming pibalebale, antimo ing sarili yung pibalebale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampon kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan, ya nasa. Kayaduanan ning Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, Santang Birhen kinagli alang bakas kasalanan, kekeng Indu ning alang anggang saup, ikeng makasalanan mamasa kami keka. Ban mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamikaluguran mi king Dios, kabang-kaba pauli ning kasalanan a e mi sinisian. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi ing king Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atulus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Banal a Espiritu. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mitmung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan ning atin naman mapeperbisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekang katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu, tayran ne at pasiknangan ning Santo Papa Francisco, ding obispo at ding pari. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyosu. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampon king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni tahimik tamu pung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabat ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye mi i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekaming grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Ya nasa. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu ka king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ing Ibpa, king iya ampon ika mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan, para king anggang dapat ning Ibpa, para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ing alang anggang Ibpa, para king kalam ning bie, lelangan ning sablang makapagmulalang bage keti king yatu, para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu't pangasubling mebie. Pasalamatan da ka Ginu, ing binye me kekami ing mismung indu mu, ban maging indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, Dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang-kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu, miyabing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Ya nasa. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kinan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanandaman, pauli ning sakit, akilala ra ka king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la minsan pa ring kekatamung kasalanan, pamagkulang king Dios, karing kaparang tau, anyang aduan ing kayang pakalulu, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu, kitmuan mu kami king kapanayan ning pamanyubling mebie, king pamibalik mu king tau king sadya nang dangalan. Ike sanang migaganaka kaniting misteryu, balang banua, dasnan ming makirake kaniti king alang kapupusan a lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Uli na nita, meririalang e mu nanu karing apostol. Inya ing pekapun ding pari at ding sablang kayabe na, ding miyembru na ning pangkat ding Saduseo ning Jerusalem, pikayari rang gawang metung a takbang. Peparakap da la ring apostol at pepakulung da la king sukulan balen. Dapot kanita mu ring benging ita, biklat na la ning anghel ning Ginu ring pasbul ning sukulan. Tinaid na lang linwal ding apostol at ngana karela, "Sulung, munta kayu king templo, at ituru yu ngan karing tau ing sabla tungkul kaniting bayung bie." Pemintuan da ring apostol ing sinabi na. Minta la king templo itang abak a maranun, at megumpisa lang tinuru. Ing pekapun ding pari at ding kayabe na, tinipun da la ngan ding makatuang Judio para king maragul a pulung na ning konsehu. Kaybat, mitupud la king sukulan, bara lang idala ring apostol king arap ning konsehu. Dapot e ra la disnan karin ding apostol, inyang miras la ring opisyal a mituburan king sukulan. Inya mibalik la king konsehu at ngarang minye ulat, "Inyang karas mi king sukulan, disnan mi yang makakandadung masalese, at atyu la ring bante karing puestu ra karing pasbul. Inyang biklat mi la ring pasbul, ala keng ikit metung mang tau kilub. Inyang dimdam da iti, ing kapitan ding guardia na ning templo at ding pamuntuk ding pari, e ra abut isipan nung nanu ing milyari karing apostol. Ketang oras a ita, ating taung dinatang at ngara karela, 'Atyu la pu ding taung pepasukul yu king templo. Tuturu la karing tau.' Inya meko ya ing kapitan at ding tau na at dela ra lang mibalik ding apostol. Makanyan man, e la ginamit nanumang puwersa, uling tatakut la, pota ring tau, pamasibasan da la." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Ulitan taya pu. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Pasalamatan ke ing Ginu king kapilan pa man, labi ku e la tuknang pupuri king Ginu. Ing Ginu ya ing pagmaragul ku, makiramdam kayu at tumula, ikong mayayalipus ta. Pakibat pu. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Parangalan ye kambe ku ing Ginu, miyabe-yabe tayang purian ing lagyu na. Menalangin ku king Ginu at pekibatan na ku, karing sablang kakung takut, linigtas na ku. Pakibat pu. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Lumawe kayu king Ginu at tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu, minaus ya, at iya pekiramdaman ne, linigtas ne king sabla nang dusa. Pakibat pu. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Ing anghel ning Ginu, babante na la detang ating takut at gagalang keya, king panganib liligtas na la. Pilasan yu at subukan ing kayapan na, tumula ya ing taung lalapit king Ginu. Pakibat pu. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana kang Nicodemo, uli ning maragul nang lugud ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninuman maniwala kaya, e ya mate, nune mirinan yang bieng alang angga. Uling tinubud ne ning Dios ing Anak king yatu, e ban atulan ne at parusan ing yatu, nune ban miligtas ya ing yatu king kapamilatan na. E ya miyatulan kaparusan ing ninuman maniwala kaya, dapot miyatulan ne ing e maniwala kaya. Uling e ya meniwala king bugtung nang Anak ning Dios. Ing kayatulan wa pin iti, dinatang ya ing sulu keti king yatu, dapot aliwa ing sala ing liguran da ring tau, nune ing dalumdum. Uling e mayap ing dapat da. Uling kasaman da ring darapat e mayap ing sala, at e la lalapit king sala, ban e mayakit ing karelang dapat. Dapot lalapit ya king sala ing darapat king katutuan, ban masalang mayakit king ding dapat na, daraptan na la agpang king kaburian na ning Dios. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Metung mung amanu o adua ing pigunaman tamu keng ebanghelyo. Ngana ning Ginung Jesus kening kasabi nang i Nicodemo, uli na ning maragul a lugud ning Dios king yatu. Uli na ning maragul a lugud. Kareng aliwang translation pu, uli na ning lugud nang e mu nanu. Lugud nang e mu nanu. So, e ya ordinaryung lugud. E ya basta-basta lugud. Lugud yang maragul, lugud yang e mu nanu. Keng Tagalog pu, dahil sa matinding pagmamahal ng Diyos sa mundo. Matindi, e ya ordinaryung lugud. Keng English, "For God so loved the world." E ya ordinaryung love, so loved the world. Nanu ining klaseng lugud a ini? Itang lugud na e mag-focus keng kuswelung akakua mu, nune keng tulang babie mu king kaluguran. Kaya pu, lulugud ka, ali uling maswelu ka. E kaya makanyan e. Lulugud tamu, titibuk ing pusu tamu, e ta mipatudtud, e ta makapangan, excited tamu, lulundag ta parati, mailitang e da balu nang kalyan tamu. Ita ing ordinaryung lugud, ing atensyon keng sarili tamu. Lugud e mu nanu, ing atensyon keng kaluguran mu. Aliwa nanung akakua mung kuswelu, nune nanung tulang a bibie mu keng kaluguran mu. Aliwa nanung ganakang kakamtan mu or pansin akakua mu uling lulugud ka, ali, nune uling atin kang aibie a dake keng kaluguran mu. At ini pu ing lugud na ning Dios kekatamu. Ing Dios kaluguran na katamu, ali uling karapat-dapat tamu, ali uling dinapat tang mayap, ali uling biasa tamu, ali. Ing Dios, makananu keng sabian ita? Basta't matinding lugud na kekatamu. E na asaup nune luguran na katamu. Ala ing agawa nune lugud, Uling ing Dios mismu, lugud ya. So, itang balamu, natural na kaya ing lulugud. Normal na kaya ing lulugud. Kusang lub na kaya ing lulugud. E na sapilitan, e uling atin dahilan, ali, uling natural na kaya ing lugud, uling lugud ya ing Dios. At akamtan tamu pu ini, potang lawen ye pu ing sarili yu. Potang malulunus ka, ali uling makuswelo ka feeling, pero uling malunus ka ketang tau. Mamatawad ka, ali uling maganaka ka, ali. Or karapat-dapat yang patawaran, ali. Uling natural na keka ing mamatawad. Intindian me, ali uling intindian me ing sarili mu, nune uling natural na keka ing manintindi karing kapara mung tau. Ita ing lugud na e mu nanu. Matinding lugud para karing aliwa. Malapit na pu ing eleksyon. Itamu ngan atin tang kandidatu na kaluguran tamu. Kaluguran me ing kandidatung ini, uling akakit mung mai-inspire ka. Kaluguran me ing kandidatung ini, uling akakit mung dakal ya aibie keka. Siguru dinan na ka karetang bilyones na istung sinambut ya. Kaluguran me ing kandidatung ini, uling mapamie ya, maganaka ya, kunu. Pero, lon yu pu, ordinaryu lang lugud deta. Ngening halalan, ngening eleksyon, anyadwan na ning Dios, ing lugud tamu rin e mu nanu, maragul a lugud, lugud na higit pa sa pag-ibig mismo, sa matinding pag-ibig sa kapwa. Ini pu sana ing isipan tamu't gawan tamu. Buboto me ini, ali uling yang buri mu, ali uling makuswelo ka kaya, ali uling masaya ka kaya. Uling isipan mu yang kailangan na ning balen. Uling isipan mu yang makasaup kekatamu. Ali mu uling dininan na kang fabor, ali uling kilala me, or kumpare me, ali. Ordinaryu mu lugud ita. Anyadwan na ning Ginu kekatamu ngeni, magboto tamu, uli na ning matinding lugud, e para kekatamu, e ya matindi nung para kekatamu ya. Nune king mas maragul kekatamu, ing kinabukasan da ring anak, at ing buung bansa tamu. Ita ing matinding lugud. Atandanan ku pu nyang mangalati kami, tuturu da ring madre kekami, ing baitang na ning lugud. Mumunang diling, mababang diling lugud ngana, lugud keng familia. Ita ngan pu, normal ita, kaluguran ta ing familia tamu. Pakilaban me ing familia, magsakripisyu ka keng familia. Lugud familia. Ordinaryu ya ita ngana. E gana-ganang tau kaluguran do reng familia da ngana. At ing mas kaduang matinding lugud, lugud keng bansa. E gana-gana malugud keng bansa ra. E gana-ganang pulitiku malugud keng bansa ra. Malugud la keng sarili da, karing familia da. Pero keng bansa, pero atin pa pung mas maragul a lugud kanita, ngara ring tuturu ming katikismu kanita, lugud keng Dios. So, bayu ing sabla, lugud keng Apung Ginu, lugud keng bansa, lugud keng familia. Ala yu ing lugud keng sarili. Ala yu. E pu kabilang ita. At sana pu, ining klaseng lugud yang adiskubri tamu para kekatamu at para karing aliwa. Amen. Yabe tala pu karing dakal tang intention, deng kapatad tamung mag-birthday, Maria Zita Bituin, Christine Joy and Christina Lumanog, Gemma Bell Dizon, Mile Apelado, Bernabe Flores, Zita Coronel, Gretchen Coronel, Fiona Marie Araneta, Bea Salalila, para king kaladua nang Apung Toring Mendoza, para pu karing banal na pag-aaral, at para karing sabla tamung intention, tahimik tala ngening ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, turuanan mu keng tune, matinding lugud kalupa na ning keka, ba keng mabibieng maganaka at mapagpatawad kalupa mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting banal a pamilibayang regalu, darekayanan mu kami king bie mung alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya't kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panahun ning pamanyubling mebie, anyang i Kristu meging talapagligtas mi ya. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanu tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamaghari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you po. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ditak mu pung paganaka, malaus ya pu ing parish outing bukas anggang Biyernes karin king Zambales. Deta pung pepalistang tuki, mamako tamu pung alas 5 ning ganingaldo. Mibalik tamu bat megtu ning Biyernes. Uli na niti, ala pung misa, alang opisina keng Huwebes. So, makasara yu pu ing pisamban, panupaya yu, simba na ko pa king Santa Clara. Ala pung misa, alang opisina bukas Huwebes. Uling kailangan mi pung magpainawa saguli karin king Zambales. Biyernes pu, atin tanang misa, pero ala pa ring opisina. Atin nang misa keng Biyernes 5:30 ning gatpanapun. Kaybat, agkatan da ko pu, keng May 2, 450 years anibersaryu na ning kekatamung parokya. Nanung gawan tamu ban pagmasusyan taya iting kafiestan, agkatan da ko ngan pung mag-Camino Walk. Kayabe nang Santiago, peregrino. E na pu manibatan kalumpit, masyadu malaut ita. Mag-Camino Walk tamu pu, alas 5 ning gatpanapun, mag-umpisa pu keti pisamban, durutan tala renggang chapels na sakup na ning parokya. At mangadi tamu, tutuknang tamu balang chapel. Anggang mayari la, alibutan la, then mibalik tamu pu pisamban. Saguli ya mu pu ita. So, sana pu tuki kayu kaniting makabaldugan anibersaryu ning parokya tamu, 450 years anniversary. Kaybat na pu nita itang gatpanapun, 5:30 ning gatpanapun, mikamisa tamu pu para karinggang peregrino, para karinggang maglakbe, para karinggang familia tamung maka-abroad, renggang familia tamung overseas workers, renggang familia tamung mag-obra keng barku, renggang magbiahe aldo-aldo, at mamindisyun tamu pung saken kanita, ampong mialiwang saken pamaglakbe. 5:30 ning gatpanapun ita ning May 2. So, reni pa mu pu ilang umpisa na ning selebrasyun tamu. Dakal pung seremonyas, selebrasyun, makalinya, kilub na niting pabanuang pagmasusyan taya ing 450 years anniversary ning parokya. Balita ku, e pa pu sure, ing Tondo. Nung nukarin dati tamu makakayabe king parokya na ning Tondo. Kayabe pu ing Lubao, 450 years ago, mitalakad ya pu. Dala de pu yata, e pa pu sure keni. Dala de ing imahen da, Santo Niño de Tondo, keng May 3. Keti. May 3, mamisita ya keti. At kaybat May 5 pu ing anibersaryu king Lubao. Mas maranun tamu keng Lubao. Okay? Matua ya pung parokya, pero balamu minuna tang mikawani, mitatag karela. Okay? So, deta mu pu. Kaybat ali pa pu ita. May 4, Miyerkules, agkatan da ko pung mag-torch rally tamu. Torch rally para king halalan. Kayabe tayu pu ing Parokya Guagua. Magdala tang torch, dumurut tamu, mag-umpisa keni pisamban, dumurut tamu king San Agustin, Santa Ines, San Miguel. Kaybat ing Guagua, parokya na ning Guagua, manibatan ya San Nicolas, mikit tamu pu keti pisamban, itang May 4, kaybat na pu ning misang 5:30. Potang mikit ta keni, atin pung ditak a programa kening tennis court tamu. Asahan da ko pu ngan sana kanita. Sana makatuki kayu, ikami pung gawang torch, batang ating torch dalan, simbulu na ning sala, dimdam ya pu ing ebanghelyu nandin. Dintang ing sala, pero itamung tau buri tayang dalumdum, uling e mapinggagawan tamu. So, manalangin tamu na sana iting sala, misambulat ya, miliwanagan tamu ngan itamu magboto. Kenya pung May 4 ita, Miyerkules. Kaybat nanu pa, May, o, reta pa mu pu, masyadu nang dakal deta. So, May 2, Camino Walk, pilgrim, maglakad kayabe nang Santiago, keng mabilug a parokya, alas 5 ning gatpanapun. Kaybat alas 5:30 ning, ay, alas 5 ning abak. Alas 5:30 ning gatpanapun, misa pu para karinggang biahero, maglakbe, at denggang familia tamung maka-abroad. Kaybat May 3, e pa siguradu ini, pamagbisita ning Santo Niño de Tondo keti, May 4, torch rally, kaybat na ning 5:30 PM Mass, kayabe la pu ring king parokya na ning Guagua, mikit ta Betis, magprograma kening tennis court. Deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Panalangin tayu pung pasibayu itang dalit, kinta tamu niang Domingo para king bansa tamu na magsadya king daratang a halalan. Saan kami tutungo, kaming makasalanan? Saan kami susulung, dahas laging kapisan? Ikaw, Jesus, ang susundan. Ikaw, puon ng hantungan. Sino kayang uusig sa di makatarungan? Sino kayang lulupig sa kim na umiiral? Sa sino man sa Dios mulat, katarungan nagbubuhat. Kaloob mong talino, atas mo'y pagyamanin, sa pakikihamok lagi naming gamitin. Karahas ay pipiitin, kamali ay tutuwirin. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Paganaka pung pasibayu karing tutuki keng parish outing tamu bukas, mamakong alas 5 en punto. E da ko pu panain, alas 5 en punto, mamako tamu pu. Salamat pu. Ating Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat pu king kekong pamanagun. Pakipanalangin yu ke pu, ikaming mag-outing bukas. Good night pu.